Si viene una persona y nos dice, buah, yo duermo genial por las noches, yo ronco un montón. ¿Esto es verdad? ¿O es una contradicción en sí mismo? Hombre, si dice yo duermo genial pero ronco un montón, es que dormimos mal. Vale. O sea, ¿Qué sucede aquí? ¿Qué sucede aquí, Che? Exactamente. Lo normal es que durmamos entre 7 y 9 horas. Esto sería lo normal. Los niños necesitan de dormir, a menos de 12 años, tienen que dormir al menos 10 horas. Pero un adulto tiene que dormir entre 7 y 8 horas. Esto sería lo fisiológico. Se ha visto que la gente que duerme más de 10 horas tiene una esperanza de vida peor. Y la gente que duerme menos de 7 horas a la noche también.